Nis bháil an fáilte chuibh bríon matmánas if gach na Gaeilge in Ollscoil má Nuad, fáilte ród a bhríon. You're meant to echo for a second. Yeah. Díomh ar fad a chuirde agus fáilte roimh go má Nuad mar a dúirt póla an sin agus míle buchas le póla agus muintear chuil go nuad as an gcuir thuirtchum chun tachtan seo agus leabhart libh in jobh. Be méid leabhart libh díorchar feig de nóméid maidir leis an Gaeilge nos go bhánúd agus na deisna ar fáil don phobal taobh muid a bhicléin agus do bhíal fórna na Ollscoile ó thaobh na Gaeilge de agus táid chun fí seán a cheint díorchan is maidir leis an Gaeilge agus na gnéthéag súla den Gaeilge in Ollscoil bhánúd agus an sin leabhar mai an sin in ia. Well, tá stairínta fada ag rinne nó Gaeilge seo níos múna ráchiad bliain de tradiisiúna tugann an seo a deagas na Gaeilge agus a léon na Gaeilge. A hana sin is drammuid atá díirí ar an éanú hís is fithe agus chuirmuid an bhéim go deo ar an nuaamseacht agus ar na cinealathe agsúla commerceáide a dheantar tríd an Gaeilge. Bhfuil tan cuasa bí ágainn ar dús agus is cuasa an leathan é sin ina gurtar an bhéim ar sciile na teangaí agus ar náthe ar riscúrsa na Gaeilge ar an nitriad go háirithe ar na man chomarsáide agus ar gathród go dtíire a bhainean le teangaí na Gaeilge. Tá gréan bháile gréan náisiúnta agus gréadú náisiúnta a buint lehabar an láran na gin seo in Ollscoil Nuad. Bhín muid teagas na Gaeilge a rií a tá dúirt faoin chéim sa Gaeilge an seo san Ollscoil agus go maiile sin don aireann den phobal mór hempel agus dá ólamóí Gaeilge thar lear mar hampla in san Centre Culturel i Baras na Franca agus in Ollscoil Beijing Foreign Studies University sa Chín. Tá teastas Úrapa na Gaeilge chur bon gan an seo da rií atá lárig féiniise ar a gomas sa Gaeilge. Agus heige sin is muidine ball na héireann an seo an Ollscoil Nuad don Association of Language Testers in Europe. Tá an nobar go léir bunithe ar an taidir ar ólam na deangatha agus tá séala na Úrapa do bhar fios agus nualacht i deagas teangatha buinte amach an tríthúra an seo sa láranad. De brehéadnas anam dom is as mé na dúscrat na stát aontaithe ó thuchas mé ach tá mé go brenseil má Nuad mar haiddóir agus mar léochtá leis an Gaeilge ó gabhfuil sa 15 ile mar sin ar hebh bháin tá mé freigrach as rangan í bhúnú ar cheangan na Gaeilge mar a bhí idir thart ar an 16 hís agus an Dara hís déag mar aon le ranganí ar litríocht agus ar star na héireann sa tréimhse chéanna. Is olaf le sean agus le meán Gaeilge in Ollscoil Nuad mé is as an ostar a thuchas mé agus rinne me staidir ar hangóliacht stadúil I bhín. Tá níos mó suime sa teanga seo an mar a chapa tagan na micléin a olamíon an tá Gaeilge se ó chríocha uiligh da an mhór, mar hampla an Idal, an Rúis, an Gearmán, ó Mhérica ach go háirithe an Spáin. Gach bliain tá rointmhaid mar léon an Spáin I mar rangana. Well, ten common Gaelach Ollscoil is dóithe sinne sa tír agin chualat cholam cile agus boniú an chualat níos móna céad fithe bliana hen. Is common Harabh a gríomh iad, tíimiad a gcónaí agus méid sa campus bíon siad bíon imachtaí ar siúla acu ríhanama, tá anard acu Lord na Gaeilge agus daonanne bhfuil spéis acu sa Gaeilge braham sa héon go pobl anláidir caintirí Gaeilge ar an campus seo. Tháinig mé go Ollscoil Nuad ar dús déad le fíorna marall ar chuileh chun ciile. Bhí mé cúga bblion ar scoil agus chonaigh mé an strath YouTube a bhí acu Gaeilge TV má Nuad agus bhí mé in eáil go raibh an Gaeilge bio san Ollscoil seo agus go raibh daoine beidir blian nach ní sin ná mé ag buin dús as an Gaeilge sí neamhar Malta. Camáile sin tá offaigh na Gaeilge agin, tá offagach lean amseirtha Gaeilge agin. Camáile sin tá an scéim chónaithe an fásta, mar sin de tá pobl Harabh láidir agus clár láidir imachtaí ar an campus. Cúnlach rí na tear níos gaiide chum, cúnlach rí na tear níos gaiide chum.
Cúnla chuoine dear níos gaiide chum, manam go deocaid cúnla. Cé siútaí sa tábal na foiinneoge, cé siútaí sa tábal na foiinneoge. Cé siútaí sa tábal na foiinneoge, mé sem me héine dead cúnla. Tá cuasa maiisteachta a gin fásta a rá cuasa éma a gin an chéadceanna go sin an éma san nuagéalaigh. Is stoithe gur cuasa Master Tradition Day ar gáid a haníé sin tá se thar bheith nua-amseire agus tugann se deis de bhic léon a gcuid sain spéis na héan a Arbert mar sin de bíon ré acu do na modúil. Tréis dom bhaiste a bhaint amach barvalum dul a dro na meán, agus bheith gobar le Chrissy Creilachán nó Chrissy Fáilte Hort, ach an rud faoin gursa seo nach bhfuil sé leat an golóir gur féidir leat aon rud dhéanamh, so déan dul a dro na múteachta nó is féidir bheith ma astrathóir ach barvalum dul a dro na meán. Cumáile sin tá diplómaí ar chémas náisiúhan agus nágarreacht ar líne agus maiistreacht san áhar chéarna, do rií atá a ddíú iste ar fástanna sa bhriseáil, agus bíon muid a lé fásta le diplóma I múniú na Gaeilge a rií fásta an taon diplóma an seirtean atá ar fáil in dhéann agus go deimhin ar dón. Tá de lúfant a go leis an institút a líon agus déanachtaí an seo man nuad, Tás go bhfuil man tonscodó taide faoi láthair atá bhaoinú ag an chola haide an éireann, agus bunan an tonscodó sin le rint láscríbhín leis a scríbhún Gaeilge idir an 5 agus an 6. I rá bhíle is 5 dearilum jontas mór a áil an chóir le orpach haide ar sí le haid Jinscadal a chur a bhéim ar achrú agus ar bhalartú na teanga iirich trefse na seanréilge. Chronologican Hibernicum is anam don tinscadal seo agus spéis sé ar siúil go dtí rábhílias fiche. Is mé sé fangte tiú is as an tín mé tá méid aber sin bréin na sean Gaeilge san Ollscoil bhá Nuad mar haideor san tionscadó Chronologicum Hibernicum. Tá mis tréis tógó bunachar sonraí na textaí táhaachta sean Gaeilge agus dósigh muid cúpla altainna faoi téma difriúla agus seacha sin dósigh mé a leabhar aisteáin na dáanta nua i gánó an Gaeilge go sinis. Bunam sult as an timpachta in maiid Nuad, áid go réidelam an Gaeilge úsáid gan chosc gan ceangail. Sílim gur aontoch an rud é bheith gobar mar chuid de fphobal taide agus teagas chobriúhar is atá pobl scolann éon cheiltaigh I man nuad. Tá go leor sanolalas le fáil an seo maidir le gachin cnéad I cheangan na Gaeilge ó hús na maníisina go dtíon le atá nniuán agus is rud an tábhailteach an réimse leathan de hanolalas sin don taidetá siúil agam sa faoi láthair. Mar sin táid an seo I leordan an Ruisialaí, leordan a bhfuil anomra airthaí agus tá cruasaí Tharbh tábhachta an seo maidir le leabhscríbhainn agus le leorthaí Gaeilge. Agus mar hampla tá pepper an seo a dag an tathair Padar ó Léire, an tathair ón Gránaí nó Eugene O'Gránaí, agus go fiú ábhar an seo le Padraig MacPiris. Mar sin tá ábhar a gin an seo a bhainean le hafiúchan na Gaeilge ag deireadh na naíomhíse agus tús an fiúhíis a tá Tharbh tábhachta. A sin na leabhscríbhainní a tan sa leordan seo, tin se a bhád siar go dtí an 5 Tá ceire mhór chruasach leabhscríbhainní a gin an seo an chud is mó acu sin bunaid siad leis an 8 agus leis an 9 agus bíon scolarí a tarint ar an leordan seo le stiidir a dhéanamh ar an ábhar tinsi go háirí na leabhscríbhainní agus mar sin is áid Tharbh tábhachta hí seo de léon na Gaeilge trí chéile. Agus ní mistíal luath fásta ghfuil géalta ra charan I gandí na mí na bhfuil a bhád bhuain ar Tharbh agus go mbíonn cheangail a gin le géaltacht ra charan fásta agus tá sé sin ionta tábhachta mar sin de chuid mhór caintirí dúthas Gaeilge ar an champas agus daoine a dólam an Gaeilge a an rud is tábhachtaí go mbíonn deise daoine an Gaeilge chleachtú os go glinthí tú Gaeilge ar an champas seo gath lád an teachtain. So gur
Sarah, míle buchas leat. So nich mat mé bhd sibh tá rein ráte an sin hain ach derrma cúpla de mad leis an ghilge agus is stocha na planna uhínacha ha going in Ollscoil Nuad don ghilge. Amachchan seo sa tréimhseach roing an isis, Tá mit géire go méich Ollscoil Nuad mar lornad don ghilge sa chunta agus a goig go lein taobh muid a bhlá lia. An átla dul chun bheith ran fartach in imachtaí ghilge agus chun bheith gníomhach in imachtaí ghilge chumá. Nóid tá an taobh acadúil den Ollscoilán agus bhí reint rátas an níos sin madala sin ach tá taobhomlan eile an chumá nó in himachtaí víns siúil taobh muid denna chlár acadúla. Ach dúireach le cúpla de lá a rá dúis mad leis na céimeanna a víns fáil, neadidir bhfuil céim sa chuilgan sa nuachilgan nó sa teanna chuilgaigh tastalóin seo helóin gohfuil an chéimúd a grain fadínos mo chóirmach hanahéin. Ach níomh an sin ach an rud a lu gannaí chalachúin sin ón lárannad a hágwing teastasorpach na ghilge, cálaíocht sa chuilge le chur an CV, agus buinean micléin agus bhuiil fórnas nó Ollscoil lasás seo sa chuí beidir nachhuiad ar géir go méich céim bunachas sa chuilge ach siad a géirí don CV is stocha nó beidir chuibh héin do chuhána nó cibé cúsá acha ha siad a géirí go méich cálaíocht acha sa chuilge don CV agus beidir agus tugann teastasorpach na ghilge an deisio do chuoin agus levéil agsúla anar nó so tá síon dína mas ag gur bun husnathir éí an duine is féidir le tusnuig agus an sin lean sé raig a dó a trí bí hain bí a dó agus gotí go bhfuil teastas a go ará go bhfuil tú lífas sa chuilge agus bhfuil orchaid an sa chuilge leir agus scrífa agat agus beidir go meach spéisiach daine sin. Taobh mu denna cuasaí ghilge a víns a chur fála going nó I reinfa imachtaí rinne bliana, chud bhd an fustatá gomsanná imachtaí a chur siúil do bhfuil fórna agus do bhicléin agus don fubba mar gord a chéilóíonn níomhán an ghilge ach litseach na ghilge agus cultúr na ghilge agus alíonna na ghilge. Agus nó bhí reinfa imachtaí siúla gaon teachtain na ghilge le seachtain na nuas agus tá sian ar fád hátanis ach tá beag reinfáid teachta níos agus rud siúil go rialta ach an sin imachtaí speisialta ag gamantaí agsúla. Mar hampla sa leirlinn fé láthairtá taispántas siú I bhórhallan na leirlinn na hágaing leirlinn ón póladó taispántas fé na th padró líra nóí an ceanródí litera agus duine de bhórléachra agus duine de frí farsaí ahheochan na ghilge agus drastal sé choláiste fóric amánúd agus tá ceartlann fadrí léire gcuinge. Is féidir le héine bulisteach agus breanú sin sna míon amach rowing beg MU Arts and Minds, the MU Arts and Minds Festival a gcuing I mí na bealtainna agus mar chuid sin beg an éile bheagán agus san éile bheag sé a bhín sa gceisian sin ná taimhhelíonna na ghilge, so drámaíoch na ghilge, daos an sean nós, ar bhaníocht ar sean nós, ceol tradiisiúnta, cumadóach sa ghilge, agus bíon daine agus sin ar bunacha is docha mar chéird, ach tugann daine chumach chun blaise alt, agus beidir daine nach chun mór an den sais nó a déintú a cahanna, beidir daine a Harbheith ilta, agus tach le chéile an spragu a bhí an nurig agus hallowing go méid sé álaigh an bhlíonn seo chumá. Agus sin san over beag churm speisialta a gcuin agus an méid bheith gceisian sin ná is dócha céilóra thionnchar an náisiúnachas chultúrtha chugan na sír sin éan agus céad bíon a raig an ó dhearan chun go chaharta. Agus rud eile a bheith ar siúil a gcuing ní an tairigh ná, but bhfuil beag reinfa a chul raig ní mór chum a luach má, Gwyl sé gceist a gcuin go méid an cheardan araníocht a bhí ar siúil an sin tá ag géirí a ní COVID tá sian ag tachttarás dréir chéile agus tá géirí go méid na ceardanna daos agus na ceardanna araníocht ar siúil go rialta mar tá stanólathe going ar campus agus ba cheart go méid a lehéad rud ar fáil measam agus go méid is tócha na halíonna seo is tócha curtha chun cín agus tógad do chuoine nua.
agus so beag sé sin ar siúil chumá agus befálam hálóin go méid ghfuil reinfa daine an seo chuilscoil agus choláistí sa chantar. Agus tá mé chun é seo a chur nóir an sin ar an glór sanáta a dean sé ceantar bardasach bháúd agus befálam dá gcuirc si bhar sunnaí teanghála go bhhéiting si chur an mailing list goir daine ó chuilscoil agus ó choláistí mar beag befáling dá mé míisteán na ceardanna sin agus tá cuiist an campus class sé sin an Green Campus Committee annach níomfach in Ollscoil Nuad fi láthair agus befáling dá mé sin an seolaí agsúlaachta biodiversity walks timppla an campus a chur fáil de fáistí scoile agus so mas go dagann se bh teangháil lom nó is féidir sunnaí teangháil ar thuirtchum agus nóair bheith sé gceiste going go lehéadú a chur fáil seola míad an tolas sa fad a ra chuibh. Befáling dá méach an pub níos gníomhí féidir víns a chula raig ar an campus. Agus, so measam sin gachrod, neadrum bhfuil é an cheiste géine? An bhfuil gachrod rátan sin? Ok, bhfuil gur míle maith gcuibhas éisteachlum agus mar dúirt mé chuir mé an leanach seo in orda agus dúirt braic síos mhór Cuid sunnaí teanghála agus an agriach lena muinen sibh agus beag mé a teangháil mar mas bhfuil bhfuil si bh éirí go méach sibh curtha ar an lista teanghála nóir bheith imachtaí ar siú le going agus bhhaith linge é sin go mór. So gur maith gcuibhas éisteacht.